شيخ بارون، السلام عليكم ورحمة الله ورمضان مبارك. الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وتقبل الأعمال وطول عمركم وبالنجاح لوليداتنا إن شاء الله وبحوله. دونك بغيت غير نعطيكم واحد البريزونطاسيون صغيرة على واحد لوتي خدمت عليه باش نقدروا نديرو السويفي ديال الوليدات ديالنا اونتخ لي دوفوار اللي كيعطيو الأستاذات الله يجازيهم بخير، وأونتخ لي سميتو لا مانيير افيك لاكيل حنا اون طونك بارون كيفاش يمكننا نجيريوهم. دونك على بركه الله كندخلوا لهاد لوتي هذا. دابا انا غندخل لهاد لوتي، عاد من بعد غادي نعطيكم لا كومون كومونسي دوبي الديبي، يعني بوغ شي واحد اللي يلاه غادي يبدا وغادي يحل التليفون ديالو ما عنده والو. دابا انا كنعطيكم غير اون فيو ديال لا مانيير افيك لاكيل لا فيو ديال السيد اللي كريا شنو غادي يشوف. انا غادي نشوف بحال دابا مثلا لي كور ديسپونيبل. كاين كور ديال لي زاكتيفيتي باراسكولير، كاين لي كور ديال اللغه العربيه، كور ديال الفرنسيه، كور ديال الانجليزيه، وكور ديال ولا ديريكسيون ولا بيبليوتيك ولي ولي زانونس اللي يقدروا يديروا لنا باغ ايميل ولا كون نوز اونفوا باغ واتساب اكسيتيرا. هادو كلهم seront publiés sur هاد لو كور ديال ديريكسيون بلوس بيبليوتيك اكسيتيرا. مثلا ملي غندخلو بحال دابا مثلا اللغه العربيه ملي غادي ندخلو ليها غادي نلقاو فيها هاد ثلاثه ديال البلايص. عندي فيها فلو، وعندي فيها لا بارتي ترافو، وعندي فيها لا بارتي بيرسون. بيان سور هادشي هذا كندوي على شنو غادي يقدر يشوف اللي كريي هاد لونفيرونمون ويكرييه في التليفون. دونك هادي كنبين لكم لا فيو ديالي في التليفون. دونك غادي نشوفوا كل حاجه لاش كتصلح. هذا الفلو هذا كيصلح ليا باش نشوف بالضبط شكون هو اللي دار التمارين، شكون هو اللي صيفطهم، معاياش صيفطهم اكسيتيرا. كيعطيني الفلو ديال كاع داكشي اللي واقع عندي ريبارتي باغ سميتو ريبارتي باغ جور باغ بيرسون. مانتون ملي كتبغي الاستاذه تزيد على واحد التمرين صيفطوا لها واحد التلميذ، تزيد عليه ان كومونتير، كتكليك هنايا في لابارتي كومونتير، او بلوتو اجوتي ان كومونتير او كور. ها هي وكتزيدو، سمحوا لي، وكتزيدو هنايا ها هو لتحت. دونك كتقدر تزيد ان كومونتير في الكور، وهنا تشوف لي دوفوار ديال لي زيليف فين هو اللي دار. بحال مثلا انا عندي السيد هذا إلي مونكون، هادو ils ont attribué ils sont هذا ils ont accepté à participer le cours etc. وكلهم عندهم des devoirs qui les manquent etc etc. دونك هذا بحال دابا مثلا بالنسبه لان دوفوار ولا ان نوفو دوفوار. منين كندخل لي طرافو هنا فين عندي بحال دابا مثلا فين نقدر نزيد ان دوفوار. وباش نقدر نزيد ان دوفوار كنقدر نزيدو بهاد البوطونه هادي ديال بلس. دونك كنزيد ان دوفوار نقدر نكتب فيه شنو هو الدوفوار اكسيتيرا. المهم هادي سي اون فيو ديال لا بيرسون كي كري لي دوفوار. وعاد بيان ايفيدامون عندنا لا بارتي بارتيسيبون. شكون هما لي زونسينيون وشكون هما لي زيليف اللي غادي يكونوا حاضرين معنا لهاد الكور. دونك بور نو سيتي كو سا. دابا هنا غادي عطيتكم هنا لا فيزيون ديال كيفاش استاذ او اونسينيون كيكري ان كور وكيفاش كتكون عنده لا فيو ديالو. ودابا غادي نعطيو ان اكزامبل ديال غادي نزيد ان يوتيليزاتور فريمون من الاول. يلاه غادي نزيدو بحال دابا مثلا شي واحد من لي بارون. غادي نمشي للاليف وغادي نزيد بحال دابا مثلا درت المدينه بوين بورتابل بوين 2020 at gmail.com. دونك ها هو هذا غادي نزيد هاد التلميذ هذا مثلا غنزيدو في هاد الكور على بركة الله. غادي نصيفط ليه اون انفيتاسيون. دونك حنايا دابا كندويو في الكور ديال اللغة العربية. ها هو تزاد في اللغة العربية. غنمشي بحال دابا مثلا نزيدو في اللغات الاخرين. غنزيدو في لي زاكتيفيتي باراسكولير بارتيسيبون، وغنزيد هاد السيد هذا
اللي هو المدينة بوان بورتابل 2020 @gmail. غنحاولو ناخدو باش نزيدوه في شي لاخر كامل بلا ما نبقاو نكتبوه. كوبيي. دونك غادي نزيد هاد السيد هذا وغادي نعطيه اون انفيتاسيون على بركة الله. ها هو تزاد في لابارتي باراسكولير. زدناه في اللغة العربية، غادي نزيدوه في اللغة الفرنسية. وغادي نزيدوه في اللغة الإنجليزية. وغادي نزيدوه في لي كومونيكاسيون ديال لا ديريكسيون. ها هو على بركة الله. دابا هذا بحال قلتي غادي نديرو مثال ديال واحد الانسان يلاه غادي نصيفطو ليه لانفيتاسيون، يعني واحد في لي بارون. دابا هاد الواحد في لي بارون انا غنهز واحد التليفون واحد اخر وغادي ندير وكانني توصلت وغادي نلصق هاد الفيديو مع الفيديو وغادي تشوفوا. دابا هادي الفيديو ديال لو كرياتور ديال لو كور اللي غادي انفيتي ان دي با. دابا هو سالات المهمه ديالو وزاد واحد في لي با. اذا غادي نساليو هاد لا فيديو، غادي نوقفوها، غادي نقول لكم شكرا على انتباهكم بوغ لا بارتي. انا كنت جالس على هدى من الله حتى توصلت بالايميل ديال سميتو ديال النوتيفيكاسيون ديال انني تزاديت في ان كور. غادي نمشي لهاد لابارتي هادي، غادي ندخل لهاد الايميل. ها هو توصلت بهاد الايميل هذا، غادي ندخل ليه، غادي نشوف هاد الايميل. غادي يقول لي الله يخليك لما tu dois rejoindre un cours، غنقول ليه مرحبا je vais rejoindre un cours. اون فوا سي الكا غادي يديني لان انفيرونمون اللي كاين في لو ويب. غيقول لي tu veux rejoindre، غنقول ليه oui je veux rejoindre. هنا بحال دابا مثلا نقدر نتبع انا لو كور ديالي توجور من هاد لونفيرونمون اللي غنبقى ندخل ليه توجور من لا ميساجري ديالي ومن تما ندخل لهاد لونفيرونمون. انا جو فو كونساي با ريالمون دو لو فير. انا جو فو كونساي بلوتو دو بارتير سور سميتو سي دو بارتير سور مثلا جوجل بلاي ونتيليشارجيو لابليكاسيون جوجل كلاس روم، نديروها في التليفون. الي بلو سامبل ا جيري. غنمشيو بحال دابا مثلا لجوجل كلاس روم. ها هو. Une fois c'est le cas, هاهي l'application. Je vais lancer l'installation ديالها. Une fois lancé l'installation ديالها, elle prend pas beaucoup d'espace déjà, et ça veut dire que c'est une bonne chose. Elle va me permettre, une fois de connecter عليها, غتعطيني un environnement qui ressemble un peu l'environnement اللي شفنا tout à l'heure sur le PC, mais avec une particularité ديال أنني je travaille sur un téléphone. Donc la partie graphique est adaptée les dimensions d'un téléphone, les pratiques, on va dire, intuitives de l'utilisation le téléphone, ils sont incluses dans l'application. Donc c'est une application plus ou moins, on va dire, assez complète. اللي غيكون عندنا فيها la possibilité de suivre les travaux ديال les enfants au fur et à mesure إن شاء الله وبحول. Donc غادي نتسناو تلونسي l'installation. Bien, donc une fois c'est le cas, ها هي تلونسات، غادي نمشي ندير ouvrir. Premier pas, المهم si vous voulez, il va vous dire غادي نمشي للمدينة بورتابل مثلا. Je vais mettre un OK. هادو جوست كيعطيني شنو هما لي زيميل. نتوما الا عندكم دو تروا زيميل و شوازيسي ليميل اللي il va vous identifier في الجيميل ولا identifier votre élève.
Impossible d'ajouter ce compte à Classroom. Premier pas. On va réessayer. Bismillah ala barakatillah. دونك هذا هو الإعجاز ديال كلمة بسم الله ملي كنبداو بها الأمور ديالنا كيدوزو بخير وعلى خير. دونك الحمد لله على أي حال. ها هو زاد عندي je fais partie du cours de français, donc je clique dessus sur le cours de français et j'ai la file, la même chose عندي هنايا le partage avec la classe. هي هاد la partie هادي si vous voulez. Je peux écrire فيها ce que je veux, on seft les enfants, voilà, je partage عندي bien évidemment هاد la partie هنايا فين عندي la partie flux وعندي هاد la partie فين فيها les devoirs وعندي هاد la partie فين فيها les personnes. Maintenant je peux cliquer sur travaux, je peux cliquer sur participants, les personnes, عندي فيهم les enseignants وعندي فيهم les autres élèves qui participent. Maintenant غادي نمشي بحال دابا مثلا هاد la partie هادي اللي هي les travaux. ملي غنمشي لهاد la partie هادي اللي هي les travaux عندي فيها l'ensemble ديال les activités. Bien sûr, si vous voulez, la petite icône اللي هنايا, elle va me permettre de savoir شنو هما les différents thèmes que j'ai اللي هي بحال دابا مثلا pour moi هنا l'activité scientifique, les mathématiques et les français. Et je peux choisir ce que je veux directement. بحال دابا مثلا نمشيو l'activité scientifique. نمشيو l'activité scientifique. On va بحال دابا مثلا je sais pas moi comment faire un glaçon. Comment faire un glaçon عندي فيها un certain nombre de consignes. Exercice scientifique, manuel 52, 53, voire pièce jointe. Je vais ouvrir la pièce jointe, bismillah. أنا لقيت ديال la pièce jointe فيها هاد les éléments ديال les enfants, ils doivent faire l'exercice, machin bidule, etc. نديرو فيه الليكيد وما جاورا ذلك. إن غادي نمشي نشوف بحال دابا مثلا ها هو l'exercice, ها هو الدار. واخا بغيت نجاوب, j'ai toujours le moyen d'envoyer un commentaire, faire la partie de ajouter un commentaire. Comme on dit, ajouter un commentaire le cours. Comme on dit, la possibilité d'année soumetter le cours. Donc on va voir ensemble, ça sera l'exercice Marie Madarzo, je vais le faire avec vous. Donc une occasion moi aussi pour le maîtriser. Donc je vais essayer de cliquer sur ajouter un commentaire au cours. Aucun commentaire n'a été, donc je vais essayer d'écrire pour le prof pour lui dire commentaire du cours, savoir de quoi il s'agit. Commentaire du cours. C'est un commentaire j'imagine, le prof concerné. Et là, je vais voir comment faire. Ah ouais, donc oui, il y a de la petite fléchette, donc là, pour vous dire. Il y a de la petite flèche ici, et elle va nous permettre de défiler le devoir pour pouvoir y attacher quelque chose. Donc là, on va essayer de faire. Il y a de la petite fléchette, et je vais essayer de joindre une pièce jointe. À la particularité du PC, il y a la partie de prendre une photo. Qui reste quand même quelque chose sur le portable assez agréable qui va nous faciliter énormément les choses. Donc, بحال دابا مثلا غادي نمشيو نقولوا je vais prendre une photo, je vais partir sur prendre une photo. Sur prendre une photo. غادي نمشيو بحال دابا مثلا ديك الصفحة qui concerne ها هي الصفحة qui concerne بحال دابا مثلا les réponses. ها هو ولدي il a fait ça. Je prends en photo هاد الصفحة هادي.
عاوتاني je prends en photo, donc je fais OK. J'attends la première page. Donc هي تزادت عاوتاني غادي نزيد بحال دابا مثلا une deuxième pièce jointe. Bien sûr, اللي ما شافش علاش كليكيت انا je vais essayer de vous dire. Je clique sur le bouton هذا et ajouter une pièce jointe. Donc je clique dessus. Ou je clique عاوتاني pour ceux qui l'ont pas vu prendre une photo. Beaucoup plus simple. Ou là, enregistrer une vidéo si mon enfant veut envoyer une vidéo. Donc عندي les deux choix. عندي le choix comme عندي le deuxième. Prendre une photo ou là, enregistrer une vidéo. Donc mon enfant peut envoyer et s'exprimer librement ou là envoyer une photo ou là envoyer carrément la réalisation مثلا ديال هاد comment faire un glaçon فانه داروا في الثلاجة ولا في الفريغو وقاد un truc ويصيفطوا la prof. Donc ça peut être aussi parmi les choses. Donc je ferme la partie, je fais prendre une photo وغادي نمشي لهاد la partie هادي et je vais faire tac. Donc c'est le cas. Une fois la photo prise, je peux accepter le niveau de qualité. Et une fois c'est le cas, on a les deux éléments de zéro, je peux dire j'ai bien préparé des glaçons, madame. Et il va envoyer son commentaire à madame en tant que participant. Donc une fois c'est le cas, il va rendre le devoir. Rendre le devoir, c'est un bouton, en bleu. Je vais cliquer dessus et je vais rendre mon devoir. Donc une fois le devoir rendu, rendre mon devoir, et je clique sur ce bouton, le devoir est rendu. انتهى عندي المشوار، سال عندي لو devoir، ساليت الأمور ديالي، ولدي يقدر يمشي يلعب مع راساتو، سال لي devoirs ديالو، la prof ديك الساعة dans ce cas peut le revoir. Si jamais je sens أنني نسيت شي حاجة ما درتهاش pour la prof, je peux reprendre. Si vous voulez, j'ai oublié et je fais l'exercice avec vous. Je vais annuler la remise, etc., etc. Et je vais repositionner les choses. Donc, c'est pas la peine de faire l'exercice. Je vous laisse continuer. De l'autre côté, l'autre portable de l'enseignante. Et je vais voir comment il va recevoir le travail de l'enfant. Ala barakatillah. Salam alaikum à la partie. Salam alaikum. D'abord maintenant nous sommes sur l'environnement ديال الأستاذ اللي غادي توصل le travail ديال التلميذ. Donc غادي يمشي la partie classroom. La partie classroom غيمشي بحال دابا مثلا bien sûr كنا كنديرو بحال دابا مثلا حنا على le français. Donc il va cliquer sur français. Donc on parle du prof. Ah ouais, il va cliquer sur français. Et où est-ce qu'il va retrouver? Il va le retrouver في le mail. Et c'est une possibilité. يعني غادي يمشي le mail ديالو ها هو غادي يلقى انه راه توصل بشي حاجه، ولا غادي يمشي للنوتيفيكاسيون ديال المدينه. ها هما لي نوتيفيكاسيون عندي هنا juste pour que vous ayez une سميتو. عندي 5 نوتيفيكاسيون. دونك غادي يقدر لو بروف يمشي لهاد لا نوتيفيكاسيون يشوف، غيلقى بلي il y avait des commentaires. غادي يمشي يدخل غادي يشوف لو كومونتير. دونك هذا لو كومونتير ديال l'exercice scientifique. سميناه commentaire du cours si vous vous rappelez. Donc c'est un commentaire qui était fait par le Medina Portable ou le prof ou l'élève اللي هو المدينة Portable. غادي يمشي لان
هنا غيلقى لو دوفوار ديال ليليف. دونك sur une sur هاد بحال دابا مثلا هاد المدينة قلنا بورتابل هاد لابارتي هادي il va retrouver le devoir ديال l'enfant. Donc هاد le prof هذا il va partir sur هاد les images, il va les ouvrir, il va voir si tout c'est bon, il chauffe son portable, oui. Donc هادي c'est juste, d'accord. Il va partir sur la deuxième image. Il va voir que il n'est pas clair, l'essentiel voit le principe, il va voir, il va dire que c'est bon, ou là sinon si c'est pas le cas, il va ajouter une image, je vous le deuxième, ou là il dit bon travail, mais deuxième image, à refaire, ou là à reprendre. À refaire ou à reprendre. Donc une fois c'est le cas, il va répondre. Supposons que c'est pas le cas, ou il sait que c'est bon, il va partir sur la note, il va affecter une note. Je ne sais pas, il y a 10 sur 10 pour l'encourager parce qu'il le mérite bien. Et une fois c'est le cas, il n'a qu'à cliquer sur ce petit bouton d'envoyer pour qu'il envoie ce qu'il a envoyé. Donc il confirme. Devoir rendu, elle m'a dit portable, bien sûr si vous voulez, mais c'est pas la peine. Rien chez l'élève de l'autre côté ou le parent d'élève sur l'autre portable et il va voir réellement que il va voir que le prof هذا la notification ديالو هو il a envoyé une bonne note. Et voilà le cursus général ديال une transaction, on va dire, entre élève et professeur, aussi bien sur un PC que sur un téléphone, elle est prise exactement de A à Z. أتمنى يكون l'explication détaillée وكان دوي بان ديالكت entre عربية وفرنساوية باسكو سي لو ديالكت اللي كنفهمو كاملين pour être le plus naturel possible. وإلا كانت أي سؤال ولا أي سوجيستيون ولا أي شيء يمكن نتعاونوا فيه ensemble أنا راه الإشارة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.